Кар-районъясъя бӧрйысян комиссияяслы республика кутас отсасьны быд боксянь. Медуджыс вӧлі котыртӧма вылыс тшупӧдын. Та йылысь индӧд кырымаліс республикаса юралысь Владимир Уйба. Юкасны колана жыръяс гӧлӧсуйтӧм нуӧдӧм улӧ. Торъя эмбурлысь документъяс видзӧм могысь. Нӧшта могмӧдасны техникаӧн, транспортӧн. Казьтыштам, президентӧс бӧрйӧм пансяс март 15-ӧд лунӧ и нюжалас куим лун, март 17-ӧд лунӧдз. Кыдзи бурджыка котыртны участокъясын удж, кутшӧм вежсьӧмъяс эмӧсь бӧрйысян оланпасын, та йылысь участковӧй комиссияясӧн веськӧдлысьясӧс тӧдмӧдісны семинар дырйи, мый котыртліс регионса избирком. Перед каждой федеральной избирательной кампанией проводится небольшая корректировка. Быд бӧрйысьӧм водзын оланпасӧн лоӧны кутшӧмкӧ вежсьӧмъяс, и такӧд ми тӧдмӧдам тикъясӧн веськӧдлысьясӧс, чукӧртлам быдпӧрйӧ семинар вылӧ. Таысь выль пӧртӧмыс: гӧлӧсуйтан участокъясын позьӧ лоны наблюдательяслы, журналистъяслы, но налы колӧ торйӧдны торъя места. Нӧшта быть лоас видеонаблюдение, и оз сӧмын снимайтны кутны, а став видеосӧ видзны ковмас во чӧж. Тайӧ быть колана тор оланпас серти ӧні. 2012-ӧд восянь бӧрйысян участокъясын вӧдитчӧны видеонаблюдениеӧн. Таво камераяс сувтӧдасны 295 жырйын. Став бӧрся позяс видзӧдны Общественнӧй палатаын, буретш сэні сувтӧдасны ыджыд экран. И быд участокысь видео кутас сэні петкӧдчыны.